Díobh háirde Gaeilge gamer an seo agus inniu tá méid dul ar ais go an Cáife Craosach ach a thug mé faoi deara nuair a bhí mé ag immert inné go raibh sé fíordeachar ar fad ach sin ráite bhí sim agam sa scéal agus mar sin inniu tá mé ag dul go dtí an CEO atá agin an seo agus thuair siad na seta na scálainn a laghad ón cluiche an seo agus mar sin bé muid ábalta arc ar an scéal ar fad sa cluiche gan a bheith ag immert. Agus mar sin raithfidh mé ar ais go dtí tús an scéal agus léithigh mé ar aghaidh ón áit sin. Fadó bhí baile bog galanta ann dar bainneam Ravenwood, ach cé gur galanta an baile bhí rún uafasa ann. Gaeilge le lí na Gréine, tíoraithe zombiathe agus cuireadh muintir an bhaile as a gcéal le hagla. Ar an dearadh nuair a bhí léach ag teastal an bhaile, tháinig cionn gan hinne. Bhí sí láidir neamh-eagla agus an tainneam a bhí orthu ná Vanda Helsing, sealgura na Nansbridgeanna. Idir dáil agus dorthadas díreachaid sí agus raithid sí amach san oíche. Chun ruaig a thur ar na zombiathe. Gaeilge hagadaigh sé steas a bhaile agus Gaeilge thaispeanadh sí a neart agus cuireadh sí teite dorthu. Se ba léith í agus bhí cían agus gra ag páistí Ravenwood dí. Thóraid sí a síniú donna páistí fiú, nó ligead sí leo a hata cáiliú le haithú. Bhí beirt de na páistí úd ina gcónaí sa díleach lean áitiúil. Cúpla ba Gabriel agus Gabriella agus cé go raibh siad deá bhéasa agus cliste fuair siad na deabanna ba mhasa í gcónaí, na thuirliúir a scíorú agus na sóithaí aní. Appa cuma leo, an taon rud a chur asdóibh na páistí eile a bheith ag spácú asú, ach ní raibh an oíche seo cosú le ítheanta eile, agus na páistí ag spácú as an cúpla tháinig na zombiathe isteach a bhaile beag a ríist. Ach Caró Vanda, bhí sí faoi thiúin agus níor thula sí na cluichíní róbad na muintir an bhaile ag scartí. Bhí an colú cótromorthaí nar thula sí fiú doirse na díleachtaine. Scut, rab na zombiathe tríd an doras agus scaip na páistí a lig, ag fagil Gabriel agus Gabriella í cístí na díleachtaine leo féin. Shiúil na zombiathe í drá an cúpla, ach téalaí an cúpla amach as an díleachtain agus rí cógasta agus a thuig leo amach agus isteach san oíche. Has an cúpla ar ais agus tháinig go raibh na zombiathe tar éis teacht ina dhé fad leis an reilg áitiúil. Bhí na dósannacha acu an agus iad ag siúil go máil ina drá. Agus scanrú a animathe ar, thosaigh Gabriel ag caiithú píosa mór a sméire inseanna leis na hainsbridgeanna a bhí ag teacht ina thrá. Thoidí Gabriella leis. Mar sin nuair a bhí Gabriel ag caiithú na dórthaí, phig Gabriella níos mó. Ba an sin a tharla rud ag an thar a bheith aiste ar fad. Stop na zombiathe, phig suas na sméire inseanna agus thosaigh ag oíche. Stan Gabriel agus Gabriella orthú le tean aontais. Nuair a bhí na zombiathe críochnithe leis na torthaí, theas siad. Lig os na hasta agus thosaigh ag imeach. Díre solar ag siad an reilg, stop cionn na zombiathe agus caiith bun óir lonra thar a thuúlainn. Phig Gabriel suas an bun lonra agus é trína céile. Cad é a bhí tar éis tarlú? Agus Gabriella ag brathnú ar aghaidh tháinig smaoinemh isteach ina cloigeann, smaoinemh a dachrad an síl go deá. Sin é, Cáife Craosach ar sa Gabriella, le mangu éitrim gaire dínta Gabriel. Buine siad tríal as an céad oíche eile, agus seo a tharla. Téagan sa hóngar, bhí duine a raibh hata mór thaifse ag tabhairt sonc do zombiathe le bata. Ag caint ar droch bhéas,
níor haitin sin leis na zombiathe bog na mhór. Ní hiad na zombiathe an taon drám a bhíonn í bholach thart faoi Ravenwood agus bhí is sin ag an duine leis an hata úd. Go háin cuairme fagad sméire inseanna í líne ag dul chun na réalaige agus bhí ar dhá léacra óga. An oíche sin roimh titim na híthe thuaidh an cúpla chun na réalaige chun obair a dhéanamh, ach sa bhalla orthu bhí rud ollmhór amásta. Bhí a thaithe ag Vanda, bhí muinneall ag na páistí sin. Thuaidh sí ag an bhaile agus dúirt le muintir na háite faoin a raibh ar bhain ag an cúpla. Ní raibh siad sásta, agus marshall siad ar an réalaigh. Ar an deathúir bhí Frankie tar éis an cúpla a thabhairt chun eaglas a bhí sa hóngar. An sin bhí siad abalta iad hain a shocrú a ríist, i bhfad ón slua a farga. A bhí aontas í neandóibh, aontas clúa. I lár na híthe thulas siad úlfart uaigne agus torman na crao. Ba an sin a thula Gabriel glór bin Allen, an ceol có-Allen nach d'fhéadfadh sí ach dul í rá. Nuair a thuig Gabriella agus Frankie go raibh sé imithe, lean siad fásta é. Tháinig siad fad le teach mór a bhí ar bár cric. Chleacht an cúpla na géasa. Bhí sé ag iarraidh éasca faoin am seo, faoi mar a bhí siad i gcónaí ceappa é seo a dhéanamh. Thir sin Gabriella ag smaoineamh faoin dúistí agus chuir siad an-bhrón ar fad uirthi. Ní hibhann liom iad a Gabe, a dúirt sí, ní luam ach ail amach a dé tharla dóibh, sin a méid. Níor ort Gabriel tada ach raibh sé baró gurthaí. Mhaithí sé mar a ggéine. Go dé a tharla dóibh. Is dócha go ndearna tú dearmad ar Vanda. Ní raibh dearmad deanta éici siúd ar an thúpla áfa. Níor éirí leithí go dtí sin, ach bhí smaoineamh uair éici. Pléascáin. Shiúil sí go socar fad leis an inneog agus haithas deahiad. Bhí an pléascú ollmhór ach bhí Frankie an chun codú leis na páistí. Ghlac sé is deathan a láha móra iad agus léim trí inneog. Boom! Ach leis an teach mór imithe caratha siad, bhí is ag Frankie. Mise, tá is, athaid, a dúirt Frankie, mar a threoraigh sé iad ag sean airclan chréiche ar imeall Ravenwood. Is bog a bhí is acu go raibh rud ag an mór bran goram ag fanacht orthu is tí. Sea, a shiel Vanda, tá an gaiste curtha. Ní raibh Vanda chuna chuid cuaachtaí nua a iompú ar Ravenwood. Ní raibh uathaí ach an taobhse is scanrúla rio a gláth chun na háite. Than Vanda an géis agus gláth sí ar an úsal grim. Deanna tú an rud a iarra mort a scairt Vanda, ar an deithú ihe tógaí mé anam lom ag an síl eile a dúirt an túsal grim. Rinn Vanda gaire miltena, mwahahaha. No, a scairt Vanda, bhí sí ar mura, d'fhorc an túsal grim ar a orlaiste agus chraithe cheann. Ní a deirme atá thart a Vanda ar san túsal grim, dó a théirme sa atá ann. Leis sin, rab an túsal grim na chlóirí. Thug mé rábhad deit go raibh orm duine éigean a bhré lom ar an deithú ihe a Vanda, thosaigh an túsal grim ag siúil ina dró. Lig Vanda scrad ardastí agus rith an scartí ón Haisleán. Ní cheapan go bheici muid ise go lua ar san túsal grim, anois cad a dhéanamh mé libhse. Theas an túsal grim hiag na páistí, solas na rógóireachta sa súlaige. Tá ceist a ghinort ar sa Gabriel, an diglead ar Allen cad a tharla dar dúsmíothirí ar sa Gabriella. Ní hiag ar san túsal grim, agus cas mar a bhéid sé ag imeach leis. Rí Gabriel ina dhé. Lid a hall a úsal grim, hail muid thu, cad a tharla dar dúistí. Dífrí sé go brona.
Stad an túsal grim, is fear gur haili siad é, hanig mangu gaire a Craosach. Cad a harla dóir tuisty, ní férin a dúirt si I gógarna, níor has mé lá rio. Bhí iontas an húpla, bhí a tuisty beá, bhí orthú iad a aimsiú, agus iad ag plé ca dépa chearta dheanú, hanig Frankie. Na haimsí sibse tuismitheoirí, aimsí Frankie. Rá contarte, tógaí Frankie cara agus amsiú. Agus ag imeacht tar Frankie mála droma áirín is aiste hain agus rap sédaí isteach. Ní cheanaíonn sibh ó sédaí níos mó, sédaí bocht, imíonn sédaí le Frankie. Amsí tuismitheoirí agus an sin, hanahí sibse arís sa sédaí. Agus Frankie agus sédaí ag siúlaí drá gríon an lé nua, chraithan cúpla lá orthú. Donna páistí hí na mór achtraí thart ach do Frankie agus sédaí bhfuil sin scéal eile do uair eile. Crí. Agus sin don chluiche sin an Cáife Craosach. Sin agus sin don fhísin seo. Slán libh, am mór a háirde.